मेरी बहुत दिनों से ये इच्छा थी कि समाज के लिए कुछ करूं। समाज में किन लोगों को सहायता की आवश्यकता है, इसका निर्धारण पहले आवश्यक हो जाता है। सर्वप्रथम आते हैं वे लोग जो जीवन से निराश है या हताश है, डिप्रेस्ड है। उनके लिए क्या किया जाए। दूसरे प्रकार के लोग वे आते हैं जो सामान्य जन हैं और अपने जीवन के कार्यों में समुचित रूप से व्यस्त है, परंतु इनके जीवन में न कोई आध्यात्मिक पुष्टि है और न ही कोई महत्वाकांक्षा ही। ये न तो स्वयं का भला चाहते हैं, न दूसरों के भला के लिए अलग से कुछ कर ही पाते हैं। इन लोगों के साथ इन लोगों को मार्गदर्शन की आवश्यकता होती है, जो कार्य भारत के प्राचीन दार्शनिक संप्रदाय कर सकते हैं। तो दार्शनिक रूप से विवेच्य ग्रंथ और भाषणों के माध्यम से इनके सोए हुए विवेक तथा बुद्धि को जागृत करना ही हमारा उद्देश्य होना चाहिए। तीसरे प्रकार के व्यक्ति वे हैं जो साधक है। ये जीवन के आध्यात्मिक लक्ष्य पहले ही निर्धारित कर चुके हैं कि ये परम सत्व को या परम तत्व को मरणोपरांत प्राप्त करेंगे और जीवन में जहां तक हो सके नैतिक और आध्यात्मिक आचरण को करते हुए जिएंगे। तो इन तीनों प्रकार के लोगों के लिए भारत के प्राचीन दार्शनिक संप्रदायों की अद्वितीय योगदान की कोई तुलना नहीं कर सकता। लेकिन इनके लिए कुछ करना सिर्फ शब्दों के माध्यम से इतना ही संभव है कि हम उन संगीत को, उस लय को, उन कविताओं का पाठ करें जो दार्शनिक हो और जीवन को आनंद विभोर कर सकता है। अंग्रेजी में जिसे रिद्म और राइम कहते हैं, उसके माध्यम से सब लोगों को सब इसके पूर्व पक्ष से अवगत कराना आवश्यक हो जाता है। अगर आप किसी कविता विशेष या संगीत विशेष के लय और छंद के साथ नृत्य करने लगे, अर्थात आपका मन उद्वेलित हो जाए, तो उस स्थिति में आपको अपने हताशा की वृत्तियों, निराशाओं से ऊपर उठने का अच्छा मार्ग मिल जाता है। अच्छा, ये सिर्फ ये है। तो सबसे पहले पूर्ण आध्यात्मिक पुस्तक की या आध्यात्मिक कविता की प्रस्तुतिकरण आवश्यकता है, जिससे आपका मानसिक रिद्म पढ़े जाने वाले आध्यात्मिक काव्य के साथ एक हो जाए। अब इस दृष्टि से सबसे पहले मैं अंग्रेजी का एक कविता पढ़ूंगा, टू ए स्काईलार्क। ये पर्सी बेसी शेली का लिखा हुआ है और इस कविताओं की सभी लोगों ने इसके रिद्म और राइम की प्रशंसा की है। इस कविताओं के बाद अन्य कविताओं को और भगवत गीता का पाठ नियमित रूप से करता रहूंगा, जिससे उनके सारगर्भ में समाहित अर्थ को भी हम जान सके और उसके संगीत से भी एकाकार हो सके। टू ए स्काईलार्क पहले शैली की कविता से प्रारंभ करते हैं। Hail to thee, bloody spread, bird down our word, that from heaven or near it pourest thy full heart in profuse strains of unpremeditated art. Higher still and higher from the earth thou springest, like a cloud of fire the blue deep thou wingest, and singing stage dost soar, and soaring ever singest. In the golden lighting of the sunken sun, over which clouds are brightening, thou dost float and run like an unbodied joy whose race is just begun. The pale purple even melts around thy flight,
like a star of heaven in the broad daylight. Thou art unseen, but yet I hear thy shrill delight. Keen as are the arrows of the silver sphere, without intense hump narrows. In the white dawn clear, until we hardly see, we feel that it is there. All the earth and air with thy voice is loud, as when night is bare. From one lonely crowd the moon rains out her beams, and heaven is overflowed. What thou art we know not, what is most like thee. From rainbow cloud thou flow not, drops so bright to see, as from thy presence showers a rain of melody. Like a poet hidden in the light of thought, singing hymns unbidden until the world is wrought. To sympathy with hopes and fears it heeded not. Like a high-born maiden in a palace tower, soaring, soothing her love-laden soul in secret hour, with music sweet as love which overflows her bower. Like a glow-warm golden in a dell of dew, scattering beholden in aerial hue among the flowers and grass which screen it from the view. Like a rose embowered in the own green leaf, by warm winds deflowered, till the scent it gives makes faint with too much sweet the heavy winged thieves. Sound of vernal showers on the twinkling grass, rain awakened flowers, all that ever was joyous and dear and fresh, the music doth surpass. Teach us, Spirit, O bird, what sweet thoughts are thine. I have never heard praise of love or wine, that panted forth a flood of capture to divine. Chorus, hymnal or triumphal chaunt, matched with thine would be all but an empty want, a thing wherein we feel there is some hidden want. What objects are the fountains of thy happy strain? What fields or waves or mountains? What shape or sky or plain? What love of thine, O own kind? What ignorance of pain? With thy clear, keen joyance, languor cannot be. Shadow of annoyance never came near thee. Thou lovest, but never knew love's and satiety. Waking or asleep, thou of death must deem things more true and deep than we mortals dream. Or how could their notes flow in such a crystal stream? We look before and after and pine what is not, and pine for what is not. Our sincerest laughter with some pain is fraught. Our sweetest song are those that tell of saddest thought. Yet if we could scorn hate and pride and fear, if we were things born not to shed a tear, I know not how thy joy we ever should come near. Better than all measures, O of delightful sound, better than all treasures that in books are found. Thy skill is poet, where thou is corner of the ground. Teach me half the gladness that thy brain must know. Such harmonious madness from my lips would flow, that world should listen them, and I
am listening now. Okay, complete.